Bore da gyfeillion, a croeso I chi gyd i'r Oedfa, a croeso arbennig I Dafydd Iwan, a mae bob amser yn bleser i'w gael e gyda ni, a croeso eto I ti. Diolch yn fawr I ti. A croeso hefyd I chi sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. Sy'n nesaf, Oedfaon fel arfer yma am gwarter I 10 yn y bore, ac am Porthcawl am gwarter wedi 11 yn y bore, ac yn Oedfa Eco Eglwys a Delydd Higgins yn gwasanaethu. Dyn ni'n edrych ymlaen at ddathlu diwrnod Wil Ifan ar Sadwrn yr 11 o Hydref. A os gwelwch chi dda bod eisiau help gyda'r lluniaeth, a os ydych chi'n medru helpu, newch chi dod eich enwau ar y rester sy'n yn y cyntedd. A mae mwy o fanylion I ddilyn am hwn, a mae yna gyfieithydd ar y pryd yn bresennol i'r rhai sydd ddim yn deall y Gymraeg. Mae yna focs o lyfrau yn y neuadd y bore yma, a cymerwch llyfr neu llyfrau os ydych chi am, a maen nhw'n rhad ac am ddim. Ac un peth arall pwysig, I welwch y wen, oedd wrth Hywel nodyn. Un peth arall, mae Hywel yn ymddiheurio am fethu sylwi ar yr autocorrect yn ei neges nos Wener. Y rai wedi gweld. A diolch i'r autocorrect yn dweud yn lle croeso I Dafydd Iwan, I droed y mas fel grwsym I Dafydd Iwan. A dyna'r coeddiadau I chi ac fydd erbynion yr offrwm yn awr. Diolch yn fawr. Wel, bore da gyfeillion. Mae'n dda cael bod yma. Dwi wedi cael yng ngalw'n llawer o bethau. Ond erioed yn grwsym o'r blaen. Gychynwn ni gyda geiriau Cernyw 119. Dyw'n darpar o hyd a draed dyn o ryw yw'n cysur I gyd a'n cymorth I fyw. Pan sychoff yn honnau cysuron y llawr, ei heddwch fel afon a lifa bob awr. Rheoli'r pob byd gan air cadarn I o'r, diogel o hyd yw deiar am o'r, a minnau ni dofna fer lleied fy nerth, mewn adfyd mi gofiaf breswylydd y berth, 119. Gelyn yn gry, ond cryfach yw Duw, a faton hi, trwy'r cadarn I miw. Pan droer yn adfeilion am canion pob dyn, mi ganaf mor ffyddlon i'r cyfaill a lun. Fe ôl i'r pob byd, gan air cadarn I o'r, diogel o hyd, yw deiar am o'r. A minnau ni dofnaf lleied fy nerth, mewn adfyd mi gofiaf breswylydd o berth.
Wel, natur fydd fy thema hi y bore yma, ac sylwyn arbennig ar yr ysbrydoliaeth neu'r syniadau oedd Iesu Grist yn dynnu o fyd natur o'i gwmpas o. Ac efallai mae'r ddameg amlwg sy'n dod i'r meddwl gyntaf di dameg yr heiwr. Dameg dwi'n meddwl sydd yn dod yn fwy perthnasol yn yn hoes ni. Ac fel hyn yma, Mathew yn adrodd yr hanes yn drydedd benod ar 10. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan o'r tŷ ac eisteddodd ar lan y môr, daeth tyrfaoedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac yr oedd yr holl gyrfan sefyll ar y lan. Fe lefarodd lawer wrthynt ar ddamhegion. Gan ddweud aeth heiwr allan i hau, ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle ni chafodd fawr o brydd, a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddymder deiar. Ond wedi'r hael godi fe'i llosgwyd, ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i tagu. A syrthiodd eraill ar dir da a ffrwytho, peth ganwaith cymaint, peth drigain a peth 10 ar 20. Y sawl sydd â chlistiau ganddo gwrandawed. Daeth y disgyblion a dweud wrtho, pam yr wyt yn siarad wrthynt ar ddamhegion? Atebodd yntau, i chi y mae gwybod cyfrinachau teyrnas nefoedd wedi'i roi, ond iddynt hwy nis roddwyd, oherwydd i'r sawl mae ganddo yr hoer, a bydd ganddo fwy na digon, ond oddi ar y sawl nad oes ganddo, ydy'r hyd yn oed hynny sydd ganddo. Am hynny, y rwyf yn siarad wrthynt ar ddamhegion, oherwydd iddynt edrych nid ydynt yn gweld, ac iddynt wrando nid ydynt yn clywed nac yn deall. A chyflawnir ynddynt hwy, y broffwydoliaeth gynnes sy'n dweud, clywed a chlywed ni ddeallwch ddim. Edrych ac edrych ni welwch ddim. Can i sbrasawyd calon y bobl yma. Mae cliw'n drwm a'i llygaid wedi cael. Rhag iddynt weld a'i llygaid a chlywed a'i clistiau a deall a'i calon a throi nôl i mi a chai. Ond gwyn ei byd eich llygaid chi am ei bod yn gweld, a'ch clistiau chi am ei bod yn clywed. Yn wir, rwy'n dweud wrth eich fod llawer o broffwydi a rhai cyfiawn wedi dyheu am weld y pethau rydych chi'n ei gweld, ac nis gweld sant, a chlywed y pethau rydych chi'n ei clywed, ac nis clywsant. Gwrandewch chithau, felly ar ddameg yr heiwr, pan bydd unrhyw un yn clywed gair y deyrnas heb ei ddeall. Dawr un drwg a chipio'r hyn, a heiwyd yn ei galon. Dyna'r un sy'n derbyn yr had ar hyd y llwybr. A'r un sy'n derbyn yr had ar leoedd creigiog. Dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei dderbyn yr union yn llawen, ond nid oes ganddo wreiddyn yn ddoi hunan. A thros dro mae'n para. Pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair, fe gwymp ar unwaith. Yr un sy'n derbyn yr had ymhlith y draen, dyma'r un sy'n clywed y gair, ond dyma'i gofal y byd hwn. A hydoliaeth cyfoeth yn tagu'r gair, ac yma'n mynd yn ddiffrwyth. A'r un sy'n derbyn yr had ar dir da, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei ddeall, ac yn dwy'n ffrwyth ac yn rhoi peth ganwaith gymaint, a peth drigain, a peth 10 ar 20. Boed i ddiw fendithio darllen o gwrando ar ei air sanctaidd. Ac fe gan i ni mellach emyn 138.
yw'n gerd y fron yn awr, eith glodfori Iesu mawr. Diolch i ti am yr haf a ffrwythau ac yn haiaf. Byddwn i ti foliant glân, diolch ar glwydd yw ein can. Glod am awl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Diolch i ti ar glwydd yw, am gynhaliaeth popeth byw, am gynhoiaf yn ei bryd i borthu plant yr holl fyd. Byddwn i ti foliant glân, diolch ar glwydd yw ein can. Glod am awl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Ffrwyth y berllan cnwd yr ardd, hyd y meysydd blodau y hardd. Diolch i ti ar glwydd da am ddiod ac am fara. Byddwn i ti foliant glân, diolch ar glwydd yw ein can. A fo i ti am gofio'r byd eleni. Diolch am y ford mor llawn, yn y bore a'r prynhawn. Byddwn i o'r ein mawl i ti o arglwydd pob daioni. Byddwn i ti foliant glân, diolch ar glwydd yw ein can. Glod am awl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Gadewch i ni ddweud y gair o weddi gyda'n gilydd. O ddiwyn tad, ydyn ni'n diolch i ti am y cyfle hwn i ddod at yn gilydd. I ddod at yn gilydd i gymdeithasu yn dy bresenoldeb di. Cyfle i ni droi o ddiwrth helbilon a materion a phroblемau'r byd i ganolbwyntio ar y pethau hynny sy'n ddigyfnewid. Ganolbwyntio ar y gwerthoedd sydd yn aros. Mewn byd sydd yn syni ac yn siomi ac yn dychryn ni. Yn ddyddiol. A mae'n hawdd colli golwg ar y gwerthoedd sy'n parhau. Da ni'n diolch i ti felly am y cyfle hwn i ganolbwyntio, i ddyrchafu'n meddyliau at y pethau sy'n barhaol. A da ni'n gofyn i ti faddau ni os ydyn ni'n dygymod yn rhy rwydd ag erchyllterau'r byd. Mae clywed a gweld y dioddefiadau sy'n digwydd mewn sawl man yn y byd yn gallu tanseilio pob gobaith a pob ffydd. Ond y wyddon ni drwy'r cyfan fod yna obaith a bod yn rhaid i ni na sy'n credu yno ti i ddal i credu ac i ddal i geisio argyhoeddi'r byd fod na ffordd amgenach ac i geisio argyhoeddi arweinwyr byd na trwy ladd a dinistrio yma i datrys problemau'r ddynoliaeth. Gad i ni bore yma glywed llais y ddynoliaeth gyfan ar draws y cyfandiroedd ac ar draws ffiniau iaith a thraddodiad a chrefydd. Gad i ni glywed cri unol y ddynoliaeth am yr hawl i fyw
mewn rhyddid ac mewn llawenydd ac mewn heddwch. Da ni'n gweddio dros y rhai sy'n dioddau, y rhai diniwed sy'n gorfod ffoi heb unman i ffoi iddo. A da ni'n diolch am y rhai sydd yng nghanol pob peryglon, yng nghanol pob rhyfel, yng nghanol pob galanastra, y rhai sydd yn mentro'i bywydau hunain i warchod eraill. Diolch amdani nhw, ymhell ac yn agos y rhai sydd yn gwasanaethu pobl eraill mewn cyfyngder. A helpa ni fel Cristnogion i ddod at yn gilydd ac i argyhoeddi'r byd bod yr Iesu wedi cynnig ffordd amgenach, ffordd cymod, a chariad, a chyd ddealltwriaeth. A boed i'r alwad honno am heddwch yn y byd gael ei chlywed yn dair o hyd. A diolch i ti am y rhai sydd yn rhoi arweiniad yn y pethau hyn. A maddau i'r arweinwyr byd sydd yn treisio hawliau pobl. Maddau iddynt am na wyddant be maen nhw'n neud. Da ni'n diolch i ti am gael byw mewn gwlad heddychlon a hardd. A da ni'n diolch i ti am y pethau gorau sy'n perthyn i ni fel cenedl yma yng Nghymru. Helpa ni i warchod y pethau hynny heb gasau y rhai sy'n wahanol. A helpa ni ganfod y tir cyffredin hwnnw rhwng pawb ar y ddaear, ar draws ffiniau o bob math. Gad i ni ymdeimlo ar hyn sydd yn huno ni fel pobl, fel dynoliaeth, rhan o dy greadigaeth di. A boed i ni ddeall yn well y cydbwysedd hyfryd yr wyt ti wedi i greu yn y byd rhwng y ddynoliaeth a byd natur. A maddau ni os ydyn ni wedi esgyluso yn dyletswydd i warchod y cydbwysedd hwnnw ac i warchod y greadigaeth di. Helpa ni ddeall yn well sut mae cydfyw a chydweithio i sicrhau parhad bywyd ym mhob gwedd arno. Maddau ni am bob lleisi dwylo ac am droi cefn ar bryddiau. Ond dyn ni'n diolch i ti am dy fod yno i ni pan fyddwn ni yn troi at ti. A diolch am gael gofyn y cyfan hyn yn enw ac yn heiddiant. Yn harglwydd Iesu Grist, dan dysgodd i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, a rhw'n wyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r denw, deler dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni'n dyledion, fel y myddew nina i'n dyledwyr, ac yna carwain ni brofedigaeth, beth i'r gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo ti yw deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac mi ganwn ni ymhellach emyn David Charles, 64, tydi sy'n deilwng o Llom Can,
fy nghrewr mawr am diw. Dy ddoniau di o'm hamgylch maint bob awr, yr wyf yn byw. Diolchaf am gysuron gwyw, wyf heddiw ni mwynhau. Diolchaf fwy am ddoniau sy'n oes oesoedd i barhau. 64. Ta Dafydd Iwan oll yn can, o'n rhywr mawr am dew, a ddoniau di o'n hamgylch maint, o mawr wyf yn lloer ar ser yn datgan dwyfol glod. Tawan i'n lithglair yr wyt ti, i bob beth sy'n yn bod. Nafoedd cafod yr hod yn distaw am dy waith. Un ailon egaf hyd nhw'n dy holl aioni maith. Diolchaf am dy gariad chi, yn estyn i'r oes. Diolchaf am un a hi, am gwaedi ar y croes. Diolchaf am gysuron gwyw, Wel, o'n i'n sôn am Ddameg yr Heiwr, fel mae hi yn ymddangos i mi yn dod yn fwy a mwy perthnasol i ni yn y byd rhyfedd yr ydyn ni'n byw yn y fo dyddi yma. Achos sôn yma ar Iesu am unrhyw un sydd yn traddodi neges yna. Mae o'n sefyll ar lan y môr a chriw mawr o bobl wedi tyru i'r traeth i wrando yno fo. Ac mae o'n sôn amdano ei hun, yn siarad â nhw. Ac mae o'n dweud wrthyn nhw, dwi'n gwybod bydd y rhan fwyaf nhw chi'n mynd adre, heb gofio dim dwi wedi dweud. Ar oedd o'n medru siarad yn blaen iawn yn dweud. Dwi'n gwybod bydd y rhan fwyaf nhw chi'n mynd adre, fyddwch chi wedi gwrando, fyddwch chi'n mynd i clywed. Byddwch chi wedi clywed, ond byddwch chi ddim wedi deall. Mae'n sôn am unrhyw un sydd yn traddodi cydidle'r ddameg mae fod ar gwricwlwm pawb sydd yn y byd newyddiaduraeth, er enghraifft. Mae'n bwysig yn bod ni yn sylweddoli nad mater hawdd ydy trosglwyddo neges, ac oedd neb yn deall hynny'n well na'r Iesu. Oedd o'n i'n da, wrth gwrs, am straeon bachog oedd yn aros yn y cof, ond oedd o'n gwybod bod rhaid dal ati, ac y bydde rhywun o'r newydd bob tro yn clywed ac yn deall. Ac mae yn sôn am y gwahanol gategoriau ydy, o bobl sydd yn clywed, rhai yn derbyn i'r raddau, ond yna yn anghofio, oherwydd
deniadau'r byd ac ati, neu gwrthwynebiad, neu am nad oes na wreiddyn yn y bobl. Os nad oes na wreiddyn yno ni, fyddwn ni ddim yn deall. Ond yna meddwl fo, mae yna beth hadau, mae yna beth o'r hyn sy'n cael ei ddeud yn disgyn ar dir ffrwythlon. A dyna pam o'n i'n sôn am byd natur yna. Dwi'n meddwl be amdano chi, bych chi'n heneiddio fath a fi, mae'n siŵr. Ac un peth da ni'n deimlo wrth heneiddio ydy bod hi'n anodd cadw'r brwdfrydedd yna. Mae'n ambell i'n gofyn i fi bod yna hyn yna, lle mae'r tân wedi mynd. Dwi'n meddwl rhywbeth allwch chi i greu, ond mae'r brwdfrydedd yna yn hollol anhepgor, tydi. Os ydych chi am wneud unrhyw beth o werth, mae'n rhaid i chi fod yn frwd dros yr hyn ydych chi'n wneud. Meddyliwch chi am bobl sydd wedi gadael ei hôl, pobl frwdfrydig ydyn nhw, pobl sy'n berwi dros rhyw achos neu gilydd. A dal ati gweitha'r cyfan. Mae'r brwdfrydedd yna mor bwysig, ond mae'n hawdd i gollio, dydi? Wrth i ni heneiddio. Ond chi bob Gwanwyn, bob Gwanwyn, dwi'n teimlo rhyw frwdfrydedd i fynd i'r ardd. Nawr dwi'n myfarddwr, pidwch yn meddwl mod i'n arddwr, oedd yn niweddar frawd yn dipyn o arddwr. Ond, ac o'n i'n i ddynwared o weithiau. Ond bob Gwanwyn fyddai'n teimlo yr awydd yna i fynd i'r ardd i blannu hadyn. A mae o'n brofiad da, tydi. Yn hytrach na bod ni'n gweithio yn erbyn natur, da ni'n cael cyfle i wneud rhywbeth ar y cyd gyda byd natur. A dwi'n meddwl bod o'n beth pwysig iawn. Da ni'n clywed dipyn o sôn yn dyddiau yma am y gwaith mae bobl yn wneud drwy agor rhandiroedd a gyda rhai efallai sydd ag anawsterau ac mae i gweithio yn y pridd, y gweithio gyda'r ardd yn help i dawelu meddwl ac i godi brwdfrydedd. Teimlad eich bod chi'n rhan o rhywbeth pwysig ynddo. Achos un broblem sydd gyda ni fel dynoliaeth ydy yn bod ni wedi bod yn gweithio yn erbyn y drefn naturiol ynddo. Wedi bod yn gweithio yn erbyn byd natur yn hytrach na bod ni'n trio deall sut mae creadigaeth Duw yn gweithio a gwneud popeth fedrwn ni i hyrwyddo y creadigaeth honno. Yn wir, mae yna gymaint o bethau da ni wedi bod yn gwneud wedi dinistrio yr amgylchedd naturiol. Ar dyddiau yma, mi rydyn ni'n gweld ac yn clywed yr erchyllderau yma sy'n digwydd. Weithiau, oherwydd diawlineb dynion ynddo. A bod arweinwyr yn dal i feddwl mae drwy ladd a dinistrio a chwalu yma i datrys problemau'r byd. Ond dyna chi ddarlun ynddo. Pan welwn ni'r darluniau erchill mae o lefydd fel Gaza. Dyna chi'r eithaf arall hollol i'r hyn oedd Iesu Grist yn gyflwyno i'r byd ynddo. Mae'r rhyfel yn dileu nid yn unig bywydau pobl a'i cartrefi, a'i bywoliaeth, ond hefyd yn lladd byd natur ei hun. Does na ddim bywyd yn bosib yn yr amgylchiadau yna. A dyna di'r eithaf arall, dyna di'r dewis arall sydd gyda ni os nad yn ni'n dilyn ffordd Iesu Grist. Fel Iesu Grist yn dweud oedd mi a ddeithim fel y caich fywyd. Unrhyw beth sy'n hyrwyddo bywyd ym mhob ffurf posib. Dyna mae Iesu Grist yn gynnig i ni yn i'w cydweithio gyda'r drefn sydd yn cynnal ac yn hyrwyddo bywyd. A dyna pam mewn ffordd fach mae tri'r ardd yn gallu rhoi chi'r teimlad eich bod chi'n cydweithio gyda byd natur. Mae'r Iesu hun yn dweud
Mae'r garddwr, mae'r heiwr yn hau'r had ac yna mae o'n cysgu'r nos ac mae'r hadyn yn egino. Diolch yn deall yn iawn sut mae'n digwydd. Dydyn ni ddim yn deall yn iawn sut mae'r natur yn gweithio, ond dyn ni'n gwybod fod y wyrth yna'n gallu digwydd. Dim ond i ni roi chydig bach o ryw feddwl arno a cydweithio rhyw chydig. Mae natur yn gwneud y gwaith drosto ni. Mae'r wyrth yn digwydd. Nallwn ni wrando ar y gwyddonwyr am byth a mi gewn ni ddeall llawer iawn am y wyrth yma. Ond fydd na'r un gwyddonydd byth yn gallu dweithio ni beth sy'n creu bywyd go iawn. Dyna'r wyrth sy'n perthyn i Dduw. Ond mae'n braf teimlo eich bod chi'n gallu bod yn rhan o'r wyrth yna. Ni'n cysgu'r nos ac mae'r wyrth yn digwydd. Dyn ni ddim yn gwybod sut. A dyna di ffydd, ynddo? Dyna di ffydd. Dyn ni ddim yn deall Duw na dem. Dyn ni ddim yn deall Duw. Allwn ni ddim esbonio yn iawn, ond dyn ni'n gwybod i fod ono. A dyn ni'n gwybod bod y grym yma dros fywyd yn bod ac yn gweithio. Dyn ni'n credu. Dyna di ffydd, dyna di ffydd. Nid mater o ddeall. Nid mater o ddeall y cyfan. Nid mater o wybod yr atebion i gyd, ond gwybod i fod ono. Bod y grym ar waith. Bod cariad ar waith. Ond chi'n beth, y dyddiau yma, fel o'n i'n dweud, mae'r ddameg yma sy'n sôn am glywed heb ddeall. Mor berthnasol yn dydi. Mae pobl ifanc yn arbennig yn cael yr holl wybodaeth a ffeithiau wedi taflu atyn nhw o bob cyfeiriad. A does a ddim rheolaeth yna fo. A does a neb yn gallu dweud yn union beth sy'n wir a beth sy'n gelwydd. Ydyn ni'n paratoi'r tir? Ydyn ni'n paratoi'r tir ar gyfer yr holl ddifeiriant yma o wybodaeth blith drafflith? Ydyn ni'n gwarchod yn pobl ifanc rhag derbyn cam wybodaeth a chelwyddau heb wybod y gwahaniaeth? Mae peth o'r hadau'n disgyn ar dir da. Mae rhaid ni sicrhau cymaint a fedrwn ni yn bod ni'n paratoi bod y tir yn dda. Pan byddwch chi'n prynu'r pecyn yna o hadau roi yn yr ardd, mae'n dweud sow in well-prepared soil. Dio beth yn dweud yn union sut mae creu well-prepared soil. Ond dyna di ond e. Ydyn ni'n gwneud digon i sicrhau bod pobl yn cael ei gwarchod rhag y celwyddau, rhag y cam wybodaeth. Dwi'n meddwl yn bod ni. Ac mae yna lawer o bobl yn cael ei cam arwain y dyddiau hyn. Ac dyna pam dwi'n dweud bod dameg yr heiwr yn dod yn fwy a mwy berthnasol. Mae rhaid ni sicrhau bod yna gymaint o'r tir yn cael ei baratoi ac sy'n bosib fel y bydd y wybodaeth yma yn disgyn ar dir da. Fel yn bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y gwir a'r gau. Mae yna ddameg arall yn dilyn, mae'r benod yma yn Mathew yn llawn o ddamhegion yn codi o fyd natur. Da chi'n cofio, y gweision yn mynd at y meistr yn dweud pam mae'r efrau yma'n codi yng nghanol yr yd, a tithau wedi plannu hadau yr yd yn unig gan i godi'r efrau. Na, pidwch a gwneud hynny, meddai'r meistr yn de. Gadwch iddyn nhw gyd dyfu ac yna mi newn ni i cyneuhafu nhw a'i gwahanu nhw. Gwahanu'r gwir oddi wrth y gau, drwg oddi wrth y da, a llosgwn ni yr efrau.
Mae yna gymaint o gyngor ymarferol yng nghanol damhegion Iesu Grist. Ond efallai mae'r un sydd yn apelio fwyaf ata i ydy un o'r damhegion lleiaf a symla. Dameg yr hedyn mwstard. Un o'r hadau lleia, rhowch chi yn y ddeiar, medda'r Iesu, a mi dyfydd yn goeden fawr ganghennog, fel y gall holl adar yn efoedd, gysgodi yn eich anghennau. A dyna chi ddarlun o neges Crist i ni heddiw yna. Mae yna le i bawb. Mae yna le i bawb. Yn hytrach yn bod ni yn gweld y gwahaniaethau ac yn defnyddio'r gwahaniaethau hynny i greu casineb. Achos beth sy'n achosi rhyfel bob amser ydy casineb. Dyna di gwraidd bob rhyfel. Bod pobl yn cael ei argyhoeddi, bod y bobl na mi bod yn wahanol, yn bobl dylen ni gasau nhw, yn bobl sy'n llai na pobl. A dim ots os dyn nhw'n cael ei lladd. Dyna sy'n digwydd adeg rhyfel y mae'r pobl yn cael ei dibrisio, yn cael ei gweld fel rhywbeth llai na phobl, ac mae'n rhaid i ni gadw nhw allan. Yr Iesu'n dweud bod y goeden fwstard yn mor ganghennog fel bod holl adar yn efoedd yn cysgodi yn eich anghennau. A dyna'r darlun ynddo. Mae yna wahaniaethau wrth gwrs bod yna wahaniaethau. Mae rhaid ni warchod y gwahaniaeth. Mae rhaid ni warchod a dathlu yr amrywiaeth. Ond peidio gadael i'r amrywiaeth, peidio gadael i'r gwahaniaethau greu casineb. Mae yna le yn y goeden i holl adar y nefoedd. Waldo Williams yn galw fo'n rhwydwaith dirgel Duw sy'n cydio pob dyn byw. Mae fi tydi e fe yn cyfyd uwch y cnawd. Ac roedd y canwr a'r cyfansoddwr o Chile, Victor Jara, yn dweud beth tebyg iawn. O gefndir ac o gyfeiriad gwahanol, ond eto, oedd o'n sôn am y cadwyn rhyddid sydd yn cydio y ddynoliaeth i gyd gyda'i gilydd, achos yn y pen draw, mae'r ddynoliaeth gyfan yn deisyfu am yr un peth. Yr hawl i fyw mewn rhyddid, mewn llawenydd ac mewn heddwch. Dyna di'n deisyfiad pob hil a chenedl a chrefydd. Dyheu am yr un peth. Ac mae yna le yn y goeden, i holl adar y nefoedd. Ac mi gawn ni yn gwarchod gan y goeden yma. Darlun hyfryd o gysgodi yng nghanghennau'r goeden fawr yn cyfleu'n wych fel mae cariad Duw yn cynnwys ni gyd. Yn cysgodi rhag stormydd y byd ac eto yn paratoi ni ar gyfer mynd allan i'r byd i gario'r neges i bawb. Mwyn i enw, amen. Ac mi orffennwn ni gyda Emyn 67, geiriau elfed, Malianed Uchelderau'r Nef, yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn, ei foliant ef, trwy'r holl ddyfnderau maith. Trwy'r nefoedd wen o oes i oes, can mole'r cariad Duw, fe ganwn unau wrth y groes. Mae Duw
y cariad yw 67. Molian edichel gyda'r nef, yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei folian cef, yr holl ddonderau maith. Gan molet disglair sergini, roedd wyneb meddwl Duw, ac anau'n dagrau dwedwn ni, mae doeth a char iawn yw. Am ei sanctaidd rwydd môr erif, gan gwr seraffiaid fyrdd, a tebwn unau ag yn llew, mae sanctaidd yw ei ffyrdd. Cyduned ar anghelion glan, ei ddeddfau lawrhau, gweddiwn unau gyda'r gan, am ras i trwy'r nefoedd wen oes i oes, gan moler cariad Duw, fe ganwn unau wrth y groes, mae Duw y cariad Duw. Molian edichel gyda'r nef, yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei folian cef, drwy'r holl damderau ac yn awr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni gyd, o'r awr hon hyd byth. Amen.